Уаламган удкылара, уазгагамыз арҩашьыгатә маҭәашьара, аха уи аҩыза арыцҳара уанҭагыла, умала ухы аҭархара аҭыԥан, ареспубликатә анаркологиатә диспансер ахь уадҵаал. Уажәазы араҟа аҽрыхәышәтәуеит 15-ҩык, аҭыхрақәа мҩаԥаҳганаҵы еиҭах ҩык шьҭарҵеит. Астатистика ҳахәаԥшуазар, анаркологцәа рылаԥш ҳәааҿы иҟоу ауаа рхыԥхьаӡара есышықәса иазҳауеит. Убри аан арыжәтә чымазара злаҽны иҟоу рхыԥхьаӡара акырынтә еиҳауп арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло раасҭа. Зегьы еизакны ашәҟәы иҭаҩуп 3000-ҩык инреиҳаны. Уи анаркотик ирыдыркыло арыжәтә аҵыхәала учет иқәгылоу ауаа. Ари ачымазара еиҳарак измоу ахацәа роуп, аха уажәтәи аамҭазы аҳәсақәагьы еиҳаднагало иалагеит. Уамашәа иубаша, 40 шықәса инреиҳаны изхыҵуа ахацәа анаркотик маҭәашьарқәа ирыдыркыло ианалаго. Ҳара аҳақьымцәа иаҳусуп ахәшәтәреи арецидив профилактикеи. Абриоуп ҳара иаҳусу. Ус ари апроблема, ари ацәгьара иаҿагылоу ахәшақәа ирацәоуп. МВД, образование, зегьы абри аус иадырулоит. Милаҭла ҳахәаԥшуазар иалаԥсоуп, анаркологиатә диспансер аҵыхәтәантәи аамҭа иалагӡаны ҩыџьа аԥсуа ҳәсақәа адҵаалахьеит. Еиҳарак ахацәа роуп ари ачымазара ҵызго, аха аҳәсагьы рхыԥхьаӡара уаршәартә иҟоуп. Ҳаамҭазы амаҭәашьарқәа здызкыло рахьтә асинтетикатә маҭәашьарқәа рахь ииасуа рацәаҩуп. Аспециалистцәа изларҳәо ала, ҽакала ари адизайнертә ҳәа иашьҭоуп. Уи иаҳагьы агрессиатә ҟазшьа аҵоуп аҵиаатә маҭәашьарқәа раасҭа. Зегь реиҳа анерв система, агәы, абри ауп зегь реиҳа проблемас иҟанаҵо нас. Астатистика иазҳауеит, есышықәса хәыҷы-хәыҷла иазҳауеит. Еиҵаны иҟаӡам. Уи даараӡа ицәгьоуп, аха усоуп. Ахацәа роуп ишьҭоу, аха зны-зынла усгьы иҟалахьан, аҳәса еиҳаны ишьҭоуп ахацәа раасҭа, усгьы иҟалахьан зны-зынла. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ҳара иаҳбо иҟаӡам ус. Урҭ иаҳа ирыдыркылоит аптечный атаблеткақәеи амарихуанеи. Убриоуп зегь реиҳа. Аха ари ианыдукыло аамҭа иануԥшӡом. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рганахь ала ԥшьымз ирылагӡаны ҿыц ирыдыркылаз 460-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Ҵыԥх уажәы анакәзар, ари ахыԥхьаӡара 100-ҩык рыла еиҵан. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.